Di bawah sini, Presiden benar-benar tidak menghargai habaib dan ulama. Saya sangat sedih sekali dan menangis mempunyai presiden yang tidak menghargai habaib dan ulama. Ingin saya katakan anjing, tapi tidak boleh. Anjing Jokowi! Anjing Jokowi! Ingin saya katakan babi, tapi tidak boleh. Ulama-ulama penerus Nabi Muhammad SAW duduk di sini. Habaib ulama tidak diterima oleh presiden. Ingin saya katakan presidennya anjing, tapi tidak boleh. Mantap! Jadi bupati Ahmad Yani! Apa salah umat Islam kepada presiden sehingga menghina kita sedemikian rupa? Di bawah sini, Presiden benar-benar tidak menghargai habaib dan ulama. Saya sangat sedih sekali dan menangis mempunyai presiden yang tidak menghargai habaib dan ulama. Ingin saya katakan anjing, tapi tidak boleh. Anjing Jokowi! Anjing Jokowi! Ingin saya katakan babi, tapi tidak boleh. Ulama-ulama penerus Nabi Muhammad SAW duduk di sini. Habaib ulama tidak diterima oleh presiden. Ingin saya katakan presidennya anjing, tapi tidak boleh. Mantap! Jadi bupati Ahmad Yani! Apa salah umat Islam kepada presiden